HBO Records and Oilboy Production. Nagkatawak ikas taunay, tay nobyak insukat na ti sa bali, na ang tutog alalaki. Uray kumano insukat na, nuna matmatsyungem siya, ikisan met nangisit, lapet sa tungiit. Tay met nobyak alanggong, di amuna nga taket habule, di amuna nga taket na sexy, dorgi di met makagargari. Awan amuna ti romansa, nabuyok pa'y isang auna, nagtumpong ti dua, asal it lang langada, kasla anemik. Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. Awan inak itugtudo, tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. para tay imadayo. Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. Awan inak itugtudo, Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. para tay imadayo. HBO Records and Oilboy Production. Nagkatawak ikas taunay, tay nobyak insukat na ti sa bali, na ang tutog alalaki. Uray kumano insukat na, nuna matmatsyungem siya, gigisan met nangisit, lapet sa tungiit. Tay met nobyak alanggong, di amuna nga taket habule, di amuna nga taket na sexy, dorgi di met makagargari. Awan amuna ti romansa, nabuyok pa'y isang auna, nagtumpong ti dua, asal it lang langada, kasla anemik. Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. Awan inak itugtudo, Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. para tay imadayo. Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. Awan inak itugtudo, Tayo tayo apo, bari bari apo, tayo tayo apo. para tay imadayo. Tayo tayo apo, bari bari apo.